This production operation guarantees an uninterrupted supply of bamboo chips for the fiber separation stage. Special processing solutions begin to work by dissolving lignin content and natural binders that hold the fibers. This controlled chemical reaction of bamboo flakes separates pure cellulose fibers from other non-textile compounds. This high-quality pulp is now ready to be transformed from its organic form into the foundation of modern yarn material. Cairan selulosa ditekan melewati lubang-lubang mikroskopis spinneret untuk membentuk ribuan filamen halus. Hasil akhir serat bambu murni ini digulung rapi ke dalam spool atau gulungan benang mentah berukuran raksasa. Mekanisme pemintalan memilin serat-serat halus tersebut menjadi benang tekstil bertekstur kuat dan konsisten. Setiap helai benang diperiksa kelenturannya secara real-time, guna mencegah timbulnya titik getas. Tanpa sentuhan tangan manusia, proses pengerjaan kain berlangsung konsisten dan terbebas dari kontaminasi. Pigmen warna meresap sempurna ke dalam pori-pori kain bambu, menghasilkan warna yang merata dan tahan lama. Kain melalui tahap pencucian bilas dan pengeringan untuk memastikan kebersihan dari sisa residu zat warna. Pemrosesan heat setting diterapkan guna mengunci stabilitas ukuran kain agar tidak mudah menyusut saat dicuci.